Mzimayi wina anapezeka kuti ziwalo zake za mkati mbali imodzi zinasowa, kuyambira ovary, chiwalo choberekera chachikazi chomwe mazira amapangidwa, fallopian tube, kidney imodzi komanso ndi mapapo amodzi, zonse mulibemo. Zitheka bwanji munthu nkungosowa zinthu za mkati ngati zimenezizi osapezekanso? Kodi kapena nzamasenga za anthu? Mzimayi ameneyuyu ndi ndani? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku umamuyendera bwanji? Ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhaniyi ikupitirira kwinako, osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife, tiwauza anthu mukugulisazo, tilankhuleni kuti mumve zambiri. Dzina lake ndi Cheng Min, wochokera ku Sanming City, dziko la China, wa zaka 38 zakubadwa. Chen pachiyambipo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe mwana aliyense abadwira ndi kumakula, ndipo atafika pa msinkhu wokwatira anakwatiwa ndi kubereka mwana mmodzi, moyo wake nkumapitilira. Iye ankati kubereka kwake ndiko kunayambisa mavuto ambiri pa moyo wake chifukwa amangodwaladwala, amangokhala ofooka komanso thupi lake losasangalasa. Izizi zimapereka nkhawa kwa Cheng Ming pamodzi ndi mamuna wake. Mamunayu akamuona mkazi wakeyo amangoganiza kuti mwina sanachilisise kamba ka njira ya ubereki yomwe mzimayiyu anachilira ya siza, ndipo iye amamusamala mkaziyu mwakuthekera kwake nthawi zonse. Ankangodwaladwala nthawi zambiri, ankapanga chizungulire, mtima kuthamanga, thupi zii kumangoonda ndi zina zambiri. Koma tsiku lina patadusa zaka zokwanira 7 chiberekereni Chen Min, anaganiza zopita ku chipatala kuti mwina akhoza kukapeza mayankho a matenda amene anali kumusausa moyo wake wa tsiku ndi tsiku osadziwikawa. Ndipo iyeyu anapita ku chipatala china chachikulu chomwe chinali champhamvu komanso chodalirika. Anakumana ndi adokotala kumeneko omwe anawafotokozera mavuto ake ndipo anayamba kuthandizidwa moti anapangidwa scan. Kenako achipatala anapeza kuti vuto linalipo linali la ovary yakumanja yomwe sinkagwira ntchito moyenerera. Ndipo akupitirizabe kupangidwa scan, adotolowanso anali odabwa kupeza kuti Chen Min analibe ovary yakumanzere, ndipo iwo anafunsa modabwa kuti, munayamba mwapanga surgery zipatala zina kumbuyoku? Ndipo Chen Min anayankha kuti, ayi, sindinapangidwepo, kupatula kuti zaka 7 zapitazo ndinabereka mwana pa njira ya C-section. Yokhayo ndiye surgery ndinachitapo pa moyo wanga. Koma zomwe anauzidwa ndi madotolowo zinamudabwitsa komanso zinayimisa mitu madotolowonso, popeza madotolowo atamuunika bwinobwino iyeyu ananena kuti ovary yake imodzi alibe. Ndipo adotolowanso sanathere pompo, ananenanso kuti ngakhale fallopian tube yomwe palibeponso, kidney ndi lung ya mbali imodzi nayonso panalibenso. Izizi zinayamba kupereka mafunso kwa madotolowonso komanso Cheng mwini wake kuti zitheka bwanji ziwalo zake za mbali imodzi kusowa, zisowa motani? Chen anabwerera kwawo okhumudwa kwambiri, ndipo atafotokozera azibale ake anaganiza zobwerera naye ku chipatala chomwe iye anapangidwa operation ya mwana chija kuti mwina akapeze mayankho. Ndipo atafika kumenekoko anamupeza dotolo yemwe anamupanga Chen Min operation zaka 7 zapitazo akadalipobe pa chipatalapo. Ndipo dotoloyo atafunsidwa anati sakukumbukira kanthu kamba kakuchuluka kwa ma surgeries omwe iye amapanga pa chipatalapo. Choncho anayamba kusaka mafomu a zaka 7 zapitazo ndipo mwamwayi anapezeka. Komano pa fomupo panalibe ma complications ena aliwonse okhuzana ndi surgery ya Chen analembedwapo, ndipo panalembedwa kuti surgery was successful, inatheka ndipo popanda vuto lina lililonse. Izi ndi zomwe zinalipo, ndipo madotolo aja anasimikizira kuti iwo amalemba information ina iliyonse, ndipo pakanakhala kuti panali kuchotsa kwa ziwalo kwina kulikonse izi zikanalembedwa pa fomu pompo. Kafukufuku anayambika ndipo palibe kena kalikonse anakapeza kokhuzana ndi masowedwe a ziwalozi. Anthu ena amati nkutheka Sheng akungofuna kupezerapo mwayi pa nkhani yake iyi, nkutheka ziwalozo anachotsa akuziwa, ndiye apa akungonamizira kukhala ngati mbuli chabe. Koma Cheng analumbisisa kuti achipatala omwe ankamuberekesa ndiwo akudziwapo kanthu pa izizi, komano sinanga umboni panalibepo. Nkhaniyi inamusiya Sheng Min kukhala munthu osowa omukhulupirira kamba koti iyeyu amawakhulupirira anthu achipatala, koma achipatala Anapangisa chikhulupiriro cha Cheng kukhala chipsinjo chachikulu. Ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku, Cheng siwokondwa kamba kakudwaladwala kwa tsiku ndi tsiku. Mulungu ndiye amaziwa zonse zobisika. Osayiwala kupanga like, comment komanso share nkhani ya Cheng.